Dato, nang saurano. Ibani ngasidagi toknarase. Tombi, kaino nang nahaidubo? Asengmane. Aikhoi mama khoi nine khoina nang sungya yade. Ibani ngasidagi paw faunaragumse. Tombi, noi mama hoina inoina toknarase hayena. Ikhoini toknarase haiba ngamise. Nang aibu nungsiba natiye. Hoi, aina nungside. Matam khara aina time pass tawbane. Dato, nangbu kai thabak tawge. Kaida nungsidoino. Kai lokhatninga yawge. Nasagi thakto hana yeng. Nomagi jara tala chaba nangonda aina leidoba nupido aidi natiye. Ima khoina aigi kaisu fatana basiloye. Tombi, namungnasu adumaina harabuko. Aina mangda fawba haikni khanaba wadu nangna haibirabako. Fare fare, ai kaisu hararoi. Nangonda adubu simadi khama. Nungsiba haise. Arang ara fajabadu natiye. Ngasi nangna ahinba thiriba nangi thamoido. Napunsida asema nungsiba fangoye. Si lai na ai punsi ke lai ni lekte lai ba ni kai ore puram ge da ami tu thini yem ko na